Хәерле көн, дуслар! Барыгызла етеп килгән бөек еңеү байрамы менән ихлас күңелдән котлайым. Башкорт интернеты яңалыктары менән һеҙҙе мин, Назгөл Ғалиева, таныштырам. Ел һайын ошо мәлдә беҙҙең күк йөҙө аяҙ булһын өсөн алышҡан ата-бабаларыбыҙҙы хөрмәтләп иҫкә алабыҙ. Уларға мең рәхмәттәребеҙҙе еткерәбеҙ. Интернет беҙҙең кисерештәрҙе еткереүсе, күрһәтеүсе ысулдарҙың береһе. Яңы видеолардан булмаһа ла, был таҫманы телгә алмайынса ярамай. Алина Ғалиева Рәми Ғариповтың яндырылған хаттар шиғырын һөйләгәндә тәндәр зымбырлап китә. Һуғышҡа киткән яҡындарын тылда өҙөлөп көтөүселәр тураһында был шиғыр. Әлбиттә, ул бер кемде лә битараф ҡалдырмай. Хаттарҙың була төрлөләре. Берәүҙәре ҡала ғүмергә, кеше итһә һине берәүҙәре, ҡайһылары күмергә. Була шаяндары, етди эш хаттары, була һағышлыһы, наҙлыһы, була мәғәнәһе һәм яттары, була ҡышлыһы һәм яҙлыһы. Антар биреп яҙған хаттар була хаттар йөрәк ахтары, донъяларын хатта онотола, ни һайҙырмай әҙәм хаттары. Тапшырылмай ҡалған хаттар була, яҙылмаған хаттар шикелле. Яндырылған хаттар була, һүҙем яндырылған хаттар хаҡында. Шиғыр кешенең хистәрен тулыһынса икенсе кешегә еткерә ала. Интернет киңлегендә һуғыш һәм еңеү темаһына арналған видеояҙмалар бик популяр. Үҙен башҡорт татары тип йөрөткән Альбина Гилданованың яҙмаһын ҡарайыҡ. Көн. Яңғырлы. Берсен-берсе этә-төртә ҡурғаш болотлар елделәр ергә. Юҡ. Бу көнне мин мәңге онотмам. Үзем күрдем үҙ күҙләрем белән. Үкреп аҡты нишек йылғалар. Балалар күк нишек үкси йәшен түкте ярсып җир аңа. Үзем күрдем нишек моңло ҡояш болот аша җиргә сузылып. Үксеп үпте үксез балаларын. Соңғы ҡабат ҡыҫса, суыры. Кескәйҙәр ҙә ҡалышмай был флешмобта. Ихласлығы менән күптәрҙе хайран иткән Наҙгөл Ғәбитова ла тыныс илдең һағында тороуселарға шиғыр арнай. Илде аҡлан атайҙар, ағайҙар һәм малайҙар, армиябыҙҙың көслө, суға тыныс донъялар. Баш эсендә мәңгелек аяҙ күк теләп, мин һеҙҙең менән хушлашам. Социаль селтәрҙәрҙә беҙҙе күҙәтеп барырға онотмағыҙ. Һеҙҙән дә ҡыҙыҡлы видеояҙмалар көтөп ҡалабыҙ.